Kardom kadokave aphan sitame, bangso video along ilitum chethan dam nang isi atomo. Neli tomo kethan the ajir ding hoi hoi lo. Lasi bangso atomo along ilitum isi moral mate ilitum isi mesen agyan ilitum charli dam longji. Atomo abang la-an interest avedet thaji sitame ilitum chethan lo pulotangte isi ilitum life aphan isi kenangsot dokok ta thek. Neli kematha ateng pen pulotangte bangso atomo neliphan ke isi akirap dolo, athe pirthe ilitum kematha kesung pen mate ilitum dorde pope dopik, lapen prekjam prekjam a-problem ilitum life along dopik. Hala abang ilitum asabo jumcheji jongsi ison soni mate mesen atomo ilitum arjulong ponte, lapen nanglitum sitame request dolo. Tomo mesen ason vantha pu to, atomo abang ke mesen meme ne sitame ilitum chethan dam nang. Inut Anil Mathur pu dolo, alangli car pen dambomlo, office chedamji, alangli kenangsot apor ateng pen kepale nangji abang ke. Amatsi alanglitum dambom dambomlo, tovar abeng abang gari heng odak. Alanglitum gari pen suntuk si driver abang ke kopisi kehenglo ma pu langbomlo. Halaso langbom un ahut Anil abang ihin ihin langlo, inut amonit aphan theklonglo, thengpi arong arum. Alangli inut rickshaw kevek abang aphan theklonglo. Alangli abang sangjoi, labangso a-rickshaw thaksi sangjoi. Amatsi alangli mathalo, alangli tongsekot pen kepale nangji apot lapen ke gari abang selam un-edetlo. Amatsi halaso rickshaw wala alongsi damlo. Neliphan hadak an nangthondun unji ma pulo. Halaso amonit, halaso sangjoi ahut abang ke alangli lun lun kong. Amatsi chok nangthondunpo pulo, alangli ingnek hing pensi bangso alam sitame thakdunlo. Ko-anlo anam kenangji ke pulo, 30 an ta chok pulo. Lapen ke tongte pusi alanglitum damlo. Athe Anil aphan abang ke 30 ke thangta kali, alangli ke a million million atangka kedo abang. Alangli ke punang crorepati. Alangli tangka do abang pinang pusi 30 kepiji bai thangnat kesung sitame avedetlo. Lapen ke alangli hadak apor ateng pen kepale sitame kenangsot. Amatsi 30 abang ke alangli chok pulo. Tovar suding sitame la rickshaw vek ponbom ahut sitame bangso amonit abang, rickshaw wala abang lun lun pon kong. Amatsi Anil abang amethang aphan sitame isi question charjulo. Kosonsi laso amonit aning arongver kedo theklo. Alangli ke sika 30 vet aphan sitame ko-an kechepaduk nang. Puvoiphit sitame alangli kaike sitame aning arong klang. Neli along ke la-an an atangka do sitame ne ajo ke ahut pen mekjang thekthedet titi. Prekjam prekjam a-problem pen ajoine. Kosonsi laso amonit la-an aning karongret theklo. Alangli along question mark dokoklo. Anil abang alangli akai aputhak mate alangli a-secret. Koson pensi alangli ning cheparongver thek ma pu halabangso alam kachiniji aphan alangli bangso rickshaw wala aphan ahem hanglo. Amatsi hala rickshaw wala abang sitame chok pulo. Lapen ke rickshaw wala Anil hem damlo. Lapen ke hala Anil abang alangliphan arleng kethe aphan kosonsi kiru kethai ma, kecho kepajun ma, lasonsi alangliphan langlo. Prekjam prekjam ador keso keso, kechome kechome ason an sitame pilo. Lapen ke hala rickshaw wala abang sitame aning karong pensi chojunlo. Lapen ke alangliphan mesen mesen aperi, mane inut keplang atum kosonsi kedo kethak ma, lasonsi alangliphan hadak pado pathaklo. Alangliphan kelang abang sitame dolo. Anil abang bangso a-rickshaw wala aphan isi theklonglo. Hala rickshaw wala abang kai aning arong klang asonsi laso apor ahut sitame aning arong klanglo. Lapen ke kacheprek thangnat sitame theklongle. Alangli mate la rickshaw wala abang lahai ador keso keso kechome ahormu ketheklong pen, mate alangliphan mesen mesen aperi kelong pen alangli kematha sitame cheprekpre. Lapen ke aning karong sitame kaike ason. Alangli normal. Amatsi la-an sosesi hala Anil abang kopi apot ma pu kachini kangtung sitame dolo. Lapen ke alangli mathalo, bangso rickshaw wala arlo alam alangli hurvekji pulo. Lasi Anil abang alangliphan la-an sosesi kiru kethai sitame pamelo. Alangliphan bangkethom amonit keve langji aphan mate la kepalanaji aphanlo. Hadak bikoklo. Achoi pangchoi abang sitame dolo, akeng-op kethon abang sitame dolo. Lapen ke alang panglu abang sitame dolo. Kecho kejun kopima lahai an sitame pali premlo. Lapen ke alangliphan entertainment, alangliphan kelun kekan lason kepaklang atum sitame dolo. Mane alangli ke inut recho asonsi alangliphan kanghoilo. Sitame laso rickshaw wala abang alangli kaike aning karong asonsi aning arong chot. Alangli prekjek ason abang ke alangli chepaklangkle. Alangliphan Kesang adim an sitame air condition saidelo. Sitame bangso rickshaw wala a-ot adur kacheprek abang thangnat sitame theklongle. Kai koson ma normal life kedo ason, ning arong klang asonsi alangli dochot. Amatsi aphi abangke la anil abang arju-aklo. Nangning arong lo ma pu. Rickshaw wala abang chethanlo, arong. Labangke nangliphan kecho kejun ahormu nangkepi lahai sitame nangning arong lo ma pu. Hala sitame alangli chethakdunlo, ning arong lo pu. Halaso ahut anil abang mathalo, bangso a-rickshaw wala aphan aphrang adim bidam koklo pulotangte alangli ning karong avedetpo pusi mathalo. Laso apotsi alangliphan hadak a-driver atum do. Driver atum aphan pusi, nonke laso rickshaw wala aphan ponnon. Aphrang alangli konat pensi kevang ma hadak thondamnon pulo. Amatsi alanglitum thondamlo, lapenke anil sitame dun. Alangli gari pen sitame sunlo, lapenke aphrang achoi abang sitame alangli chevarve, halaso achoi alangli chingchoi thulo. Aphrang a-rickshaw alongsi chedamlo, chevenlo bangso rickshaw. Kaike aning karong asonsi aning arong klang. Amatsi anil abang sitame surprise detlo, manghuhaklo, kosonsi laso amonit aning karong ver thek ma. Aphrang dukvok ahut sitame aning arong. Labangke neli hem kevang kecho kejun, pe ri mesen mesen ason kipi, halaso ahut sitame aning arong lapenke non aphrang koson ma keduk, halason a-situation along bidam kok sitame alangli aning karong abangke isivet. Kosonsi bangso rickshaw wala abang kethek ma pusi alangli manghuhaklo. Labangke halaso ahut la anil along, anil a-secretary dopo, alangli abang thakdunlo. Monit atum aning arong jongsi arlo pen kevanglo pulotangte, halaso amonit ke joike ahut sitame aning arongpo, sungkrung ahut sitame aning arongpo, tangka do ahut sitame aning arongpo, tangka avedet ahut sitame aning arongpo. Sitame ning karong kevang nangji abangke ining arlo pensi vang nangji pulo. Labangke ilitum ining cheparong-i ason abang external lahai kalidet nangji, mate angtan pen ason pen abang kalidet nangji pulo. Nani tangka maha pen, gari motor pen, mesen mesen kecho kejun pen, pe ri pen, hormu pen, lahai pen ning karong abang kalidet nangji pulo. Halahai pen ning karong abangke lake isi temporary mate alom sovet anchot. Halahai kelong isi ke ning arongpo lapenke halahai ahormu damlaplo pulotangte laso amonit ke aning oipo. Laso apotsi ilitum ning arong ver nangji pulotangte ilitum arlo pen ning karong abangsi kelangji pulo. Halaso arni pensi anil abang sitame realize lo mate amek pranglo. Hormu hortar, hem rit, tangka maha pen le ning karong kevang kali. Ining arlo pensi ilitum ining karong abang vang nangji. Lalo pulotangte ilitum ajat ahut sitame, ajat a-situation ahut sitame ilitum ning arong ver dothekpo. Non halaso rickshaw wala sitame lason ma, dukvok ahut sitame alangli ning karong pen lunlun koklo, lapenke plang-o ahut sitame mate la anil abang alangliphan ahem chepondet ahut sitame, pareng mejir ahut sitame alangli abang aning arong klanglo. Lapenke puthot alangliphan aphrang koson ma condition halaso adim bidam kok ahut sitame alangli aning oi-e. Lasi ilitum ning karong pu ason kevang ke lake, ilitum methang alongsi dolo, methang ining arlosi dolo, ilitum ning cheparong-i thek nangpo. Lapenke ilitum do-an ason pen jongsi ilitum ning cheparong-i theklo pulotangte lake mepik alam lo. Neli bangso alam arjan along la-ansi bangso atomo abang nangthan ponchotpo. Nanglitum jongsi bangso atomo ning doklo pulotangte nanglitum comments nangpi-ik tha, neli next sitame mate kevangjilang arni sitame ahut pen ahut tomo sitame nanglitum aphan nangthan ponbompo. Wan ilitum chethan namchot nang, kaprek video along puthot ilitum chethan thu nang, dome thangme, kardom.